Prajem vám všetkým príjemné popoludnie. Vítajte. Som veľmi rada, že ste prijali pozvanie na túto našu dnešnú vernisáž výstavy študentských fotografií pod názvom Jedna lednice, 19 študentov, 19 objektívov. Zároveň mi dovolte medzi nami privítať pána starostu Lednice, doktora Libora Kabáta, všetkých zastupiteľov Lednice a tiež pani prorektorku Mendelovej univerzity v Brne, pani docentku Alenu Salašovú. Rada by som vás teraz poprosila o pár úvodných slov. Vážený pán starosta, milí študenti, kolegovia, dámy a páni, ja sa priznám, že sa mi malinkato chvejú kolena, pretože mám také zvláštne pocity pri tejto výstave. Pre mňa je to v mnohom krok dopredu, v mnohom nejaká ďalšia nová premiéra. My sme tu vlastne momentálne prítomní nejakej malinkatej udalosti, ktorá môže byť obyčajnou výstavou. Ale súčasne vidíme vlastne práce krajinárov, krajinárskych architektov, ľudí, ktorých sa snažíme pripravovať vlastne na tú úžasnú profesiu starostlivosti o krajinu, tvorby krajiny, tvorby nového životného priestoru pre nových ľudí, nové generácie. My tú prípravu študentov skladáme po takých kamienkoch dohromady. O tej hnusnej teórie, ktorú študenti teda ale nemajú radi. Čítanie tých paragrafov, pán starosta, na tom ich strašne trápime. Až po takéto nádherné, emočné veci, ktoré sú zamerané na vnímanie krajinného priestoru. Radi by sme, aby naši študenti, budúci profesionáli, boli súčasne duše citlivé a vnímavé. Ja by som strašne rada chcela popriať všetkým, ktorých práce tu na dnes vidíme, samozrejme popriať Baške Matákovej a Dáde Vítovskej, ktoré sú podpísané za týmito výsledkami, aby takýchto, zdá sa, že len malých vecí, ale podľa mňa úžasných vecí bolo stále viac a tých nadšených študentov pripravených k tomu dialogu o krajine a o tom, ako má vyzerať náš životný priestor, bolo stále viac. Takže ďakujem za túto výstavu ako krajinár, ako zhodou okolností garant toho predmetu, kde to vznikalo, pretože tam cítim ako tú svoju srdcovú záležitosť, ale samozrejme aj ako predstaviteľ Mendelovej univerzity, pretože práve rozvoj tých umeleckých a tvorčích činností, ktoré chceme podporovať, majú obrovský význam. Skutočne to oceníte až možná v tých ďalších rokoch a v ďalšom živote. Verím, že aj cez tieto fotky z nás všetkých budú o trošku lepší ľudia. Takže ďakujem všetkým a prajem veľa úspechov pri podobných akciách. Vážená pani prorektorko, vážení organizátori, dámy a pánové,
milí studenti, připomenu, že je zde hodně studentů. I já jsem velmi potěšený, že se podařilo tuto akci zorganizovat. My jsme rádi, že se nám podařilo zachránit třeba tuto budovu z majetku státu, který by nechal spadnout na Lednickém náměstí. A tou naší velkou ambicí bylo, aby zde bylo nejenom informační centrum pro turisty, ale také prostory, kde mohou být různé výstavy. Těch výstav jsem zde, pravda, zahajoval již celou řadu, ale tohle je určitě první, která je realizována studenty Zahradnické fakulty a díky péči jejich pedagogů, a to mě obzvláště těší. Jednak jsou to opravdu zajímavé a krásné výtvory. Já jsem si prošel tady tu výstavu ještě před zahájením a uvědomil jsem si, jak je důležité některé věci zachytit. Nejen ty věci, které se týkají obce, jak se mění, jak se utvářejí, ale třeba i zajímavosti z parku, a v Lednici a okolí je jistě mnoho věcí, které stojí za to zaznamenávat. A právě očima vás studentů. Výstava je krásná, pro mě ještě cennější to, že se tím zase někam posunuje spolupráce obce a Zahradnické fakulty. Je dobře, že jste se toho prostě chopili, nečekali jste na to, až my, vedoucí představitelé, to nějakým způsobem domluvíme a řekneme vám, můžete do toho jít. My to domlouváme už dlouho a v různých formách a nevždy se všechno zdaří, protože je to především o vaší aktivitě. Takže věřte, že když u té aktivity vydržíte, tak my, a to si troufnu říct za sebe i za paní prorektorku, vám vždycky potom vyjdeme vstříc a je ta aktivita ze spoda vždycky přímější cestou k tomu, aby se něco podařilo zorganizovat. Druhou věcí, proč mě těší, že se tato výstava posunula do středu obce, protože já vím, že vy na Zahradnické fakultě ve svých prostorách jistě vystavujete poměrně často různé práce, ale je dobře pamatovat i na to okolí, a my se také postupně posunujeme až k prostorám zámeckých jízdáren. Asi pro vás, ty, kteří tady již nějakou dobu, myslím studenti, kteří jste na Zahradnické fakultě již několik let, tak víte, že dlouhodobě chystáme velký projekt rekonstrukce jízdáren. A jedním z těch účastníků tohoto projektu je i Mendelova univerzita, především Zahradnická fakulta, a tam právě vzniknou další možnosti prezentovat vaši činnost, protože o to nám ve finále především půjde, aby Zahradnická fakulta tady byla co nejvíce vidět. A upřímně řečeno, za tyto prostory, o kterých jsem začal hovořit, jak vznikaly, jsme samozřejmě rádi, ale jestliže se chceme prezentovat v pěkném a velkém prostředí, tak tomu se ty zámecké jízdárny přímo nabízí. Takže přeju vám hodně úspěchů, hlavně tedy studentských úspěchů. Doufám další dobrou spolupráci a děkuji organizátorům za to, že se pustili do této výstavy. Ďakujeme. Informácia na plagátiku, ktorá vás priviedla na túto výstavu, nebola úplná. Doteraz nie sú vlastne známi vystavujúci autori, preto mi dovolte predstaviť vám ich ako študentov záhradnej a krajinárskej architektúry. Nielen tých, ktorých fotografie dnes vidíte v priestoroch Lednickej galérie, ale všetkých študentov záhradnej krajinárskej architektúry a zároveň aj tento nádherný odbor. Pozývame vás preto na kratučký film Jirku Dohnala, ktorý obrazom a hudbou rozpráva príbeh štúdia záhradnej a krajinárskej architektúry v Lednici. Vážení priatelia, ešte skôr než to spustíme, dovolte mi taký malinkatý vstup. Pred pár dňami nás bohužiaľ opustil jeden z nestorov krajinárskej architektúry, človek, ktorý vlastne budoval tento odbor po druhej svetovej vojne. Vo veku 92 rokov zomrel pán profesor Bohnardon Wagner. Ja si myslím, že by som vás poprosila možná nie o celú minútku, ale možno aspoň o pár sekúnd, aby sme mu vzdali
pamiatku minutkou ticha. Ďakujem. Obraz, zvuk, farba, vôňa, tvar. Obyčajné veci, obyčajná krajina. Obyčajní ľudia a ich obyčajné životy. Prichádza okamih inšpirácie. V krátkom momente uskutočnenia sa obyčajné veci, obyčajná krajina, obyčajní ľudia a ich obyčajné životy stávajú výnimočnými. Večné obrazy, ktoré sa nikdy nezopakujú. A všetko podstatné sa deje náhodou. Vážené dámy a páni, milí hostia, milí študenti, výstava, ktorú dnes otvárame, je výsledkom nie jednej náhody, ale celej série náhod. Náhodné stretnutie vo vlaku priviedlo do Lednice fotografa Petra Omelku. S Petrom sme usporiadali fotoworkshop, ktorý mal byť akýmsi spestrením výuky. Tvorivým stretnutím študentov záhradnej a krajinárskej architektúry s profesionálnym fotografom. Peter zadal študentom úlohu nafotiť Lednice tak, ako ju vidia oni. Vznikol súbor fotografií, ktoré by bolo škoda neukázať. Na začiatku asi nikto z nás netušil, že fotografie neostanú vystavené len v priestoroch záhradníckej fakulty, ale v galérii, ktorá je pre obrazy určená. To sa podarilo vďaka ďalším náhodám, najmä vďaka záujmu ľudí, ktorí majú k fotografii blízko a výstavu podporili finančne. Na tomto mieste úprimne ďakujem zástupcom obce Lednice, pánovi starostovi, pánovi Vodáčkovi, pánovi Loukotovi, ktorí nám pomohli aj s organizáciou, tiež našim ďalším sponzorom, pánovi Janotovi a pánovi Markovičovi. Všetkým vám, páni, patrí vďaka nielen za to, že ste nám poskytli priestor, pomohli s organizáciou a s financovaním, ale v prvom rade za prejavenú dobrú vôľu a ochotu podporiť túto výstavu. Veľká vďaka patrí vedúcemu ústavu plánovaní krajiny záhradníckej fakulty, pánovi docentovi Petrovi Kučerovi, za podporu tohto typu výuky. Vám študentom, ktorí ste sa fotoworkshopu zúčastnili, a aj po ukončení predmetu ste sa rozhodli pokračovať a vystaviť svoje dielka na tomto mieste. Na záver mi dovolte poďakovať Petrovi Omelkovi, ktorý nad tým všetkým stál ako odborný garant, ako taký dozor, za veľmi príjemnú spoluprácu a vlastne za tú najzodpovednejšiu úlohu, umenie vlastne predstaviť fotografiu študentom. Peter, veľká vďaka. A týmto ti dávam slovo. Já moc děkuju. Já si dovolím jenom pár slov, bych už nezdržoval, protože mi přijde, že slov tady bylo řečeno spousta. Já když jsem byl poslední dobou na nějaké zajímavé akci, která mě oslovila, tak jsem si vlastně uvědomil, že tam nejde jenom o nápad, o zajímavou myšlenku, ale že zatím vším jsou hlavně lidé. Že zatím vším je někdo, kdo je schopný a ochotný dát kus sebe sama. A tímto bych zase já chtěl poděkovat Barboře, Dádě a spoustě dalším lidem, se kterými jsem měl tu čest se setkat u vás na fakultě. Musím říct, že jsem byl překvapený otevřeností, lidskostí a velice vřelým přístupem, za co chci poděkovat. A chci poděkovat také fakultě, že umožnila vlastně, aby se něco takového nového uskutečnilo. A musím ještě říct, že když jsem končil workshop a studenti přinesli fotografie, tak jsem si uvědomil, že každý do toho dal část sebe, že v těch fotkách, ať už jsou lepší technicky nebo nejsou, ať už splňují zlatý řez či nesplňují, tak to hlavní, co v těch fotkách je, tak je to, že ti studenti tam promítli
sebe sama. A to je to, co je podle mě nejdůležitější v životě, ve fotografii a vůbec ve vztazích. Proto bych vám chtěl popřát, abyste se i ve zbytku života nebáli být sami sebou. A v této těžké době, která určitě nás všechny čeká, dokázali spojit rozum, ve fotografii také oko a hlavně srdce. Děkuji. Vážené dámy a páni, milí hostia, milí študenti, výstava fotografií je týmto oficiálne otvorená, takže pripíme si na to, aby sa páčila všetkým, ktorí vstúpia do priestorov Letnickej galérie v najbližších 6 týždňoch, aby sa páčila všetkým a zároveň mi dovolte pozvať vás na malé občerstvenie, ktoré vás čaká vo vstupnom priestore galérie. Takže na zdravie. Naši myslíme ďaká veľká. Sme